cystadlu ni fan hyn ynghylch y Defaid ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2025. Mae'r Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Dyma'r 5 tro iddyn nhw cael dosbarth eu hunain yn y Sioe yma, a nhw erbyn hyn yw bryd cyfandirol mwyaf niferus cylch y Defaid. Felly maen nhw yn boblogaidd iawn, a dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da ifanc brwdfrydig sy'n mwynhau'r bryd yma'n fawr iawn. Dafydd Waters o Sir Gar, croeso eto ni. Diolch. A Laura Jane o Bwllheli, croeso eto ni, Laura. Diolch. Ti wedi bod yn cadw'r bryd yma ers bod ti'n dwten. Pam bod y bryd yma mor boblogaidd ac yn tyfu mewn niferoedd yn gyflym iawn fan hyn yn y Defaid Unedig? Wel, maen nhw'n tynnu sylw teuluoedd yn enwedig, mae smwtia nhw, mae plant yn gweld nhw'n beth o bach del, sa chi'n dweud. Ond o ran i bridio nhw, maen nhw'n ddefaid hawdd i wyna. Mae'r owen yn codi'n syth i signo, a maen nhw'n canran lladd allan nhw yn ofnadwy o uchel. A maen nhw wych o ran hynny. Dim gormod o fraster ar carcas wrth gwrs, a maen nhw'n bryd sy'n denu sylw ac yn hawdd i gadw. A hefyd, Dafydd, dwi yn sylweddoli, maen nhw'n aml bwrpas yn dyn nhw, fel mae Laura newydd dweud, maen nhw'n rhwydd i wyna ag ati, ond hefyd maen nhw'n ateb y gofynion y farchnad gig hefyd. Yn sicr, chi'n bod, fel mae'r rosti newid nawr, mae'n hynod bwysig cael carcas sy'n siwto, sawl marchnad mewn ffordd, ond mae'r Defaid Smotiog yma fel petai nhw'n ticio sawl bocs, a maen nhw'n dod mewn poblogaidd yn y byd commersial. Wyt ti'n cadw'r rhaid dy hunan, ond ti hefyd yn arwerthwr gyda chwmni Noct Drayton. Ti'n gweld lot o rein yn y farchnad yn fasnachol, neu mae'r rhan fwy o rein yn mynd i fridio? Ni'n dechrau gweld mwy o nhw. Wrth gwrs, maen nhw'n mas yn nhw'n di pan chi'n croesi nhw, so maen nhw'n digon rwydd i spoto. Ond ni'n dechrau gweld mwy o nhw, a mae fe'n braf i weld, achos maen nhw'n cynnig lot i'r farched. Ac maen nhw'n bryd gymarol newydd, yn dyn nhw, Laura? Ydy, maen nhw ys rhyw 5 mlynedd bellach maen nhw wedi cynnu yn ofnadwy mewn nifer yn y wlad yma fennaf. Maen nhw'n gwerthu'n dda yn y farchnad, da ni'n mynd â nhw'n pedigri, mae brisia i fyny yn ofnadwy. Dim ond rhyw 9 mlynedd, maen nhw wedi sefydlu cymdeithas iddyn nhw, felly maen nhw'n hen fryd draw fyna yn yr Iseldiroedd lle maen nhw'n wreiddiol maen nhw'n eitha newydd fan hyn, yn dyn nhw? Yndyn. Wel, mae'r beirniad yn mwynhau mas draw fan hyn, achos mae'r heilwen wedi dod allan yn arbennig iddo fe. A dwi'n siŵr beth sy'n siarad yn gynharach, a mae wedi cael diwrnod da yn barod. Ond Mr Del Amson o Gair yw'r beirniad i ddyrnod ewe. A thra bod nawr mynd trwyddo nhw a chrib ban, o'n i gael hoi fach o gylch y Defaid ac fyddwn ni nôl i weld yn hwyrach mlaen pwy fydd yn ennill yr chwrdod blwyddi Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Nôl yma yng nghanol heilwen braf cylch y Defaid yn nosbarth yr chwrdod blwyddi Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Mae'r beirniad yn... Wel, mae wedi cael nhw fynd nawr yn dwe. Laura a Dafydd yn parhau Dafydd fan hyn. Mae wedi cael nhw fynd i weld nhw'n cerdded, a mae fe'n beth pwysig iawn i wneud yn dwe. Yndi, mae o'r mwyn gweld bod nhw'n mynd drwyddo nhw ac yn cerdded yn rhwydd drwy'r cylch ac bod dim i ddangos hynna'n y dda. Achos, Dafydd, pan maen nhw'n cerdded yn rhydd, maen nhw'n dangos hyn yn naturiol a chi ffili cuddio'r ffeileddau o gwbl bryd hynny i chi. Yn sicr, mae'n neis gweld Defaid yn symud, so chi'n mynd i weld popeth yn gweld nhw'n sefyll yn llonydd. So mae'n hynod bwysig i gael nhw i gerdded rownd y ring. Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae'r un perchynog sydd yn gyntaf ac yn ail, Taylor Wilsons o fferm Cnwch Powys. Fel mae ar hyn o bryd dwi'n meddwl, chi'n cytuno fel mae pethau'n edrych? Mae good line-up ma i fod yn deg o hwrdod. Mae sawl hwrdd cryf iawn ma. Maen nhw'n dangos y bryd a'r rinweddau off yn dda iawn fair play. Beth yw'r canran o ddi a gwyn, Laura, sydd angen? Oes na reolau pendant neu... Na, ddim felly, ond yn bersonol yn hun dwi'n licio bach mwy o ddotia bach a gwyn rhwngddo fo, ond mae'n hollol dibynnu ar beth ydych chi chwilio amdan. Mae o fwy o fedrwch chi fod efo bath penodol, bod chi eisiau dafad efo marciau gwahanol, maharan efo marciau gwahanol, fel bod chi'n cael yr oen perffaith efo marciau wedyn gobeithio. Brings 5 and 6, the ball win. A pan chi'n edrych nawr, mae wedi cymryd rhai nhw mas achos i gael nhw'n fynd nôl i'r llocau. Mae da ni 6 ar ôl yn y rester, a mae'r 6 yma, maen nhw'n bwerus. Yr un sicr, maen nhw'n hwrdod sy'n mynd i fy mlaen a maen nhw'n mynd i cynhyrchu un cryf iawn. Fel chi'n gweud, mae sawl hwrdd cryf na, mae good confirmation da bron pob un o'n nhw enw.
Dyw'r beirniad ddim wedi wneud i feddwl an. Mae fe dal yn chwysu fyna, yn crafu pen. Mr Del Amson o Gair. Ond ti'n credu, Laura, mai dyna'r drefn? Ia, dwi'n meddwl a dyna'r drefn. Dwi'n meddwl mae Mr Wilson y fanna efo hwrdd a hannar, a dweud y gwir. O, na fo. Na ni, mae wedi gwneud i benderfyniad. Llon gwerchiadau mowr iawn i deulu'r Wilsons, fferm Cnwch Powys. A diolch yn fawr i chi'ch doi, Dafydd a Laura, na i fynd draw nawr i gael sgwrs gyda'r enillydd. Y par gŵr a gwraig yn gyntaf ac yn ail. Y gŵr yn gwneud i yn awr. Llon gwerchiadau, congratulations to you. Thank you very much. Wow, that was a good class, wasn't it? Yeah, very good, yeah. These are quite important to you, but the missus as well. Yeah, you probably better speak to her, really. She's the boss, is she? She's the boss, yeah. But you beat her today. Yeah. Hey, what do you think of that then? Him having the first and you in second place? I'll let him have that one. It's teamwork, isn't it? Yes, yeah, it is. No, he did quite a good job there, didn't he? But you do a lot for the society, you on social media and things like that. It's quite important for the breed, isn't it? Yeah, well, try to push them out there so people can see what they're capable of. Because they're a new breed, but they're doing really well. Yeah, they're doing really well, and people are starting to use them now in the commercial flocks and seeing what they can do. They can turn out lambs quite quick, so hopefully the more they're seen, the more they'll take hold. That's the plan. Well, congratulations to you. Thank well you, done, you. Jill. And he beat you today. Yeah.